ырыатын-тойугун, олоҥхотун, кини айар талаанын интэриэһиргээн кэлбит биһиги күндү ыалдьыттарбыт. Бүгүҥҥү киэһэттэн истиин, иһирээх, бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн, уруһуйдьут, олоҥхоһут, мас ууһа, ырыаһыт, ырыа айааччы, Оһуохайдьыт. Итинник ситэрэн биэриҥ. Олоҥхоһут. Баянист. Мелодист. Барыта бар. Отчут масчыт. Отчут масчыт. Аҕа. Эһээ. Кини кино туох киинэ даҕаны киинэ режиссера. Так, ону таһынан биһиги дэриэбинэбит, биһиги улууспут историятын үйэтитээччи, бу видеонан устааччы, режиссер быһыытынан, ыытааччы быһыытынан билигин олох арыйар үлэтин үгэнигэр сылдьар Эһиги сиргитигэр Баһылай Лукус бу Хантан хааннаах кимтэн кииннээх диэн оттон биһиги ыалдьыттарбыт бааллар манна. Ааха, инньэ гынаммыт бэйэтиттэн ыйытаммыт дьэ билиһиннэрэргэ көрдөһөбүт. Дьэ, Аан бастатан тураммын, бар дьонум бүттэх улахан убаастааммыт бу Дьокуускай куорат кытта тэтимэ диэн Бокуойа диэн дойду оттоһурдаах биллэ. Ону үрдээх үрдүктүү санааҥҥыт, миигин убаастааҥҥыт Бу кэлэн олорбутуттан даҕаны долгуйдум, үөрдүм. Өссө маннык айылаах биллэр киһиппин дуу диэн даҕаны астынным, соһуйдум даҕаны. Онон отто дии минэн үрдээх улаханнык санаммат киһи этим, маны бу эдьиийим уонна балтыларым барахсаттар. Дьэ, Домна Васильевна Ольга Григорьевна уонна атын бары бу дьоннорум миигин түптэ санааннар бу түбүк боҕону көрсөн, тэрээһин боҕону оҥорон, бу устуулбуту хаттан бу уораҕайтан хайа муннуктарыттан таспыттара биллибэт. Бу таһаан барытын бу бэлэмнээн уонна дьон сэргэ кэлиэтин онон бу Толору курдук кинилэр бэлэмнээх тустуулары кэлбиккитигэр кинилэр эмиэ үөрэр буоллахтаахтар түбүгүрбүт үлээбит дьон быһыытынан. Оттон эмиэ буллуһар бу киһи бу дьонун үйэтитэн устар иннэ мин ити Прокоппайы итиэтэ Прокоппайы устубутум 16 сыл буолбут эбит. Маннык буолбута. Бу киһи буоллаҕына олох ити үйэ хаҕаланыыты кэмнэ кэмнэрдээҕи кэми кини кэпсээн итиитик кэпсээн барытын историятын кэпсээбитэ. Онтон бу туохпут бу мин махтанарым диэн дьэ туран эмиэ ола манна кэлэн Анатолий Титович Иванов диэн бу биһиги Боотулу оскуолатын компьютерщига хаамай баар буор холбуллубат киһибит. Эмиэ болкуннук кини биир даҕаны туох да хаҥатабы эмиэ киһи олумма кини барбыт тутааллар ити. Ити мин устууппун ити 16 сыллааҕы анараа өттүгэр устууппун иҥин барытын кини түөрт ютубка киллэрдэ. Үрдээх элбэх үлэлээх ол үрдүнэн барытын кини дьарыгыра. Хайдахтаах анааттан оннук биир биэс хаччыта Өссө манна этэн аһарыахха наада. Бэйэ күтүөппүн Григорий Ивановиһы ити бу штатив баар, усталар штатив. Штатив. Итини мен спонсор көрдөөбүтүм. Манна хайыам аҕайын. Өссө биир мин киһи бэйэлээх аппыта булла. Туохха группаҕа спонсор наадата биһиги да игин диэммит. Штатив ылыахпыт баҕар. Оттон дьэ хаамабын да манна. Этиллэн Мунайдаһына, оо, дьэ, туааттан бэйэбит даҕаны туох сыыһалым дэһирааты хомуйан ааспыт. Онно мен күтүөтүм ол Григорий Иванович мен кинибиттээн көрөр эбит. Туох, ити устуулары. Көрбүт, оны бу тиитэбис били маннык устан туохха. Туох ити телевизор күнүгэр маны усталарын илиити маннык устар видеота. Оны дьэ үлэбэтэх этэ. Оны бу штативы ылан быраттаабыт. Эмиэ Ситинник хантан ханнаах кимтэн кииннээх диэнин өйдөөтүбүт быһыылаах. Аан бастаан Баһылай Лукус сыанаҕа тахсыбытын мин эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Бу ырыаҕа сыһыаннаах. Кини сэттис кылаас оҕото эбит. Сэттис кылааска үөрэнэр уол оҕону Дьоллоох Дьокуускай туһунан ырыаны ыллыырыгар бэлэмнээн бараннар сыанаҕа ыҥырбыттар. Ыллыыр эһиги иннигитигэр Вася Васильев диэн ыҥырбыттара буолуохтаах ол саҕана. Пилота диэбиттэр. Өссө. Дьэ. Онуоха былааны наһаа долгуйбут уонна били долгуйбутуттан Баттаҕа мускуна-мускуна умсаннары көрөн баран сыанаҕа аан бастаан тахсыбыт. Ол тахсан иһээрэн байаанныы, байааннаары турар киһиэхэ байааныгар кэлэн сүүһүнэн кэтиллэ түспүт. Ону кытары маннык көрөн олорооччу киһи бүс-бүтүннүү барыта күлэн тоҕо барар. Дьэ ол кэнниттэн хайдах ырыа тахсыбыта буолуой? Ол кэнниттэн элбэх сылаастаҕа кини биһиги холобура саха киһитэ наһаа элбэх олох талааннаах, онтон биир дьэ талаана бу ырыа буолар, ырыаны кытары кини доҕордоһон үйэтигэр кэлбит сүүрбэччэ ырыалаах. бэйэтэ айбыт ырыалаах. Ол аата мелодист, матыып, мелодист, мелодист быһыытынан, матыып суруйааччы быһыытынан биһиги кинини эмиэ билинэбит. Онон эһиги болҕомтоҕутугар дьэ билигин Лукус бэйэтэ ырыа ыллаан иһитиннэриэҕэ. Ырыатыттан бэйэтин ырыата буолбатах дии. Дьэ. Ырыаны. Куруук саныыбыт, ахтабыт, онон дьэ ону санаан тураммыт хоптолор диэн үрэрбит курдук ырыа. Чуумпурбут муора. Ааспат этэ. Онно бу Кириллы Петрович бииргэ үөрэммит олох доҕоро. Онон киниэхэ анаан тураммын табаарыһын сырдык өйдөбүлүгэр уонна Петрович онно даҕата кэпсээн аастахха кини олохтон барбыт кэмигэр инньэ олох бокуойа суох сылдьан оччоҕо Туймаадаҕа үлэлиир этэ ол Туймаадаттан Дьокуускайга улахан үлэҕэ кэлэн иһэн били ол табаарыһын кэриэстээри кини бүтэһик суолугар атаараары инньэ 14 көстөөх сиргэ туораан кэлбитэ. Наһаата кэлэн иһэннэр ытыкпа этэ. Онон хойутаан кэлбитэ. Хойутаан кыттыммыт. Инньэ гынан били кини бэйэтэ уһуоппарын кытта баран табаарыһын атаан туран кэлиитэ. Киһи үлэтигэр элбэх үчүгэйдик киһини саныырыттан киһи Уонна саас кэлэн иһэринэн уонна биһиги улуу мелодиспыт, биһиги бары ааспыт, кини ырыатынан доҕуһуолланан ааспыт киһибит майорка буоллун оччотооҕуга үбүлүөйдэр буоллуннар, араас көрсүһүүлэр буоллуннар, барыта кини ырыатынан биһиги эдэр ааспыт ааспыта. Онон Акалесия ырыата мелодиятыгар сэмэлийдэ. Алааска күөх синем Маннык туохтары ыларын Ол онно маны билиэн наадын. Туохтуубун. Табаарыстары элбэхтэр буолар, одноклассниктары. Олар уолаттар биир көтөр буолаллар, табаарыстан бол. Эмне лаа бүттүн даҕаны биистен монтанан болар. Ол уолаттар не көрөр? Наһаа бааны лаа болар. Ону дьэ дэннэнэ дэннэнэ биис дии дии таһда таһым болар. Оны саала бар хаваны да. Тетенна үөрэҕитин олоххо кэлбиппитин ис сүрэхпиттэн өссө төгүл махтанан тураммын махтанан этэн дьох баҕарабын олох махтанан тураммын Степанида Ильична олох тус бэйэҕэр олох маннык кэлэн аны истэ олорор олорорбун да дьол буолла бу мин курдук киһиэхэ Тэһэн оҥостон Онон дьэ астынан тураммын эйигини барыгытын Каапа кэлэн Онон эйигини барыгытын сандал сааһынан дидигисин тураммын хаммакка дьоннорбутугар сырдатан ааспат буолуохпутуй. Ол курдук биһиги Ольга Васильевна Григорьева аатын сүгэр Народнай театрбыт туһунан бу театр саамай биир тутаах бастакы арааһа биһиги улууспут буолар. Дьонон бу төрөөбүт төрүт дойдубутугар баар, ыраах Боотулуубутугар баар, истэн сорох-сорохтор истэн эрэ билэр театрбыт туһунан кыратык сэгэтэн кэпсииргэ көрдөһөбүт. Онтон бу күннэргэ театр күннэрэ буолан аастылар. Онон бу тэрээһин миэнэ ити эппиттэрин курдук бу театрга уруккуллээбит киһи буоларын быһыытынан театр оччотооҕу салайааччыларыгар Ольга Григорьевна Григорьева уонна Николай Николаевич Тихоновка мин анаан курдук бу киэһэбин кинилэргэ аныыбын. Ол диэтэххэ кинилэр ити сертуоһуннаах туохтарын оҥорбуппут биһиги өйдөбүл сырдык кэриэстэбил киэһэтин онтон 75 сыллаахтары ковидынан игин туохтаан били бэлиэтээбимэккэ хаалбыта. Онон бу кэлбиппинэн ону театр чэрчитинэн күннэрин буолан буолан мен кинилэргэ аныыбын. Ситиһиилээх үчүгэй бас үчүгэйдик баран иһэр актыым диэбит. Оннуттан театрга бу кинилэр 1909 сыллаахха кэлэннэр театры төрүттээн Ол билигин дьэ санаатахха хайдах да киһи олох хатаан туохха да тэҥнээбэт боотулуу буола сылдьыбыта. Боотулуу дьэ олох духовнай өттүнэн духовнай өттүнэн дьэ киһи аатын туга үрдүүр үрдүк. Наһаа үчүгэй бары биир туох баар үлэҕэ хамнаска барытыгар биир үрдүк көтөҕүллүбэттэ да. Аны буолла били 46 киһилээх театральнай суохтаах этибит, түмсүүлээх этибит. Бу дэриэбинэ аҕыйах киһилээх дэриэбинэ элбэх элбэх аны оонньуон баҕалаах киһи буоллаҕа. Туох тобуолунай буолааччы, ону буоллаҕа били хайдах барытын ылар кыах суох буолла. Инньэ гынан ол дьон алта түһэнтэн киһилээх театральнай Дииллэр да гынан мин иккис да үһүс да булуохпун Оннук биһиги хотууллахпыт диэн ааттыыр Баҕа Дьөгүөрүс баар. Максима Баҕала Дьөгүөрүс. Оннук тоонньук. Онно кини ол не курдук серьезно буолбатах олох дьиҥнээх артистыы олох олох туох баатын барытын көрүй оонньуу тиийэбит туохха айар нэһилиэккэ холобур Ньурбачааҥҥа буоллу Күндээдэҕэ буоллу ханна эрэ Ньурбаҕа Ньурба улууһугар элбэх киһи Онно киһибит чаай кэнниттэн били кэтиэхтээх атрибутик таҥаһын тугун иһин үрүксээгин күөрэтин кэтэ сылдьар Алай Василий Иванович дьэ Максима Павлович Ээ уонна хайабаска бу тоҕо кэтэйдээх хайа бу Испэктээкил буллун, эрдэттэн иһин буллун. Кини уже Өй, мэһдэ, мэһдэ. Олоҥҥо киирэр. Оны кити мэһдэ бак, буолла. Киһи буолла, хата киирээ хугар таҥаскын булан, кытта барахсатта булан талан дьэ. Йон дьэ таҥнан нэ Онно киһирдэҕин һөҕөрө дьэ үрдээх буолааччы ол күндээтэҕэ этээччилэр буолдук быһа уолаттар этэр буолана элбэх киһи кытта билсэҕин көрсөҕүн кэпсэтэҕин кинилэр эбэн кэллэктиип тутаахтар Эйиги бу ымыйаннан туох дииллэр? Эйиги бу отулуу бу диэн ити кэлэн оонньуу дьыбытыан иэннэ кэпсиигит. Ол үөһээ мүнтэ түөрэ хомуллан сборнай туохтар эргэлэр диэн маннык диэн хайдах да баар буолбат дии. Оччоҕо тоҕуон сылларга анаан көрүҥ тоҕуон сылларга нэһилиэк барыта эстэн ол духовнай олох булуохтааҕар аспыт үөлбүт да тиийбэт буолбут кэмигэр ол иһи оҕолор диэн. Ону оҥордук этээччилэр. Онуттан күндээдэҕэ дьэ биһигини кыргыттар бөҕө Машалаах иҥин. Кытта кыртаабыттар, чуорга дьэ кыртаабыттар ол. кыттыбыта бары. Ити эдэр кыргыттар олоҕу ньургуһуҥҥа элбэх эдэр ыччат кыттыбыта. А кыыс оҕо. Ону уолаттар биһигини туохха киллэрбэккэ автобуска кэлэрбитигэр киллэрбэккэлэр үкүү кэнниттэн киир чаасын аайы мээнэ хаайа турбуттар. Билигин элбэх аҕалаан элбэх оччоҕун иһин доруобай оҕус Оны чаапайда уолаттар чэҥ ол кыргыттар тоҥнулар иҥэн. Уох уох эһиги олох туохтаах да манна ойнон таансалаан иҥнээн бары ыыппаппыт эһигини. Кыргыттар кыргыттарбытын хааллараатын. Уонна ол да диэхтэрэ дьэ биһиги барын барын диэн биһиги хатыр тиийэхпит бары күтүөттүү. Хата биле ол массыына оҕо баһаар. Инан ааттара тойдор майдах уохтар онно кэлбэтэхтэр биллибэт. Ол курдук даҕаны эдэр эмиэ туохтуур этэ, ханыыр этэ. Онон дьэ үрдээх үчүгэй кэмнэр дьэ туох баар ол Ольга Васильевналаах тэрээһиннэрэ диэн хайа түһүөхтээх ыалгар барыта эн оронуҥ оҥоһуллан тиийэн аһыыр аһын тардыллан турар бэлэмнэнэн. Ол кинилэр ону кэпсэтэ дьоннор көрбөккүн, тэрийэн дьоннор көрбөк барыта ол аптаах буолуо. Аны биһи бэлэмҥэ дьэ эргэннэр эргэннэр көннөрү. Үчүгэй оонньуубут, үчүгэй оонньуу халалтан оннук Уонна духовнай ити олох итинник кэмнэргэ ити кинилэр баал кэмнэригэр ааспыт эбит. Ону буоллаҕына киһи буолла айылҕата да оннук буолуо. Бииргэ сылдьар кэмнэргэ эн кинилэри хайдах эрэ маннык дьоннор диэн санаабаккын. Ол эрээри төһө өйдөҕүн олох олохтоохтор. Аллайаллар биһиги оонньууга онну маннык. Онтон кинилэр барбыттарын кэннэ биирдэ дьэ хайдахтаах дьон кытта сылдьыбыккын уонна хайдахтаах дьон туох булбуттарын онно биирдэ билэҕин. Ол кинилэр тэрээһиннэригэр бу кинилэр үөрэппит үөрэхтэрэ буолан бу мин бу кэлэммин эһигиннигитигэр улахан театр уораҕайыгын хоһугар кэлэммин бу Дьокуускай хаама Томтойо саалыгар кэлэн быспайбалыыр. Ити кинилэр үөрэхтэр, кинилэр бэлэмнэр, кинилэр бу курдук үлэлии үөрэнним. Ити ааттаабыттар ити билигин балтын. Оннуктаан алчыт масчыт диэн таһалаах көрдөрү уруһуйдуу Ити кинилэр үөрэхтэр үөрэх. Эмэ кинилэр мин үчүгэй үөрэппиттэрэ оҕо тукаалаҥа онон мин эмэ кинилэр үөрэхтэри иҥэн хаалбыт онон үчүгэй гына хатыым. Уруһуйбун эмэ үчүгэй уруһуйдуу хатыым. Ыллыырбын эмэ үчүгэйдик ыллыы сатыыбын оонньуурбун эмиэ. Эмэ нэмнэр дьэ биһиги диэбит оннук элбэхтик. Өйдөөн Оттук онон дьэ ити дьоннор үлэлээн ааспыттарынан онон биһиги ити дьабыт таҥаран иҥэрэн ыллаан туойан баччаҥа дылы айылҕа көмөтүнэн илдьэр Уонна оннук миэхэ көмөлөспүт дьонно бу Киргиэлэй Бөтүрүөбүс оттон бэйэтэ оччолорго салайан олорон туох баар ити техникабытын кэлэн барар уһуолбутун түөрүтүн барытын автобус биир автобуһунан уонна грузовой массыына атрибутикабытын тиэйэн дьааччы. Вот ороммут, остуолбут, туһунан массыына. Ол курдук кини эмиэ Киргиэлэйгэ түрүөбүс оттон дөйөһөн сылдьыбыта өйө Уонна Киргиэлэй Бөтүрүөбүс манна олорорунан олох киһи сааһыран иһэр үлэлээн ааспыта хаалар кэннигэр ону холобура ахтаһана өйдүөхтаах кини ити культураҕа ол ити техниканан эрэ буолбакка туох баар ити бильярд бастаан бильярд диэн ол тыа кулууптарыгар ыһыта да өйдөбүлэ да суох кэмигэр кини бильярд диэбитэ туохтан миирнэйтэн Тэтим этиэллэн кэлиитэ чуору барыта вагист буоллаҕа. Билигин курдук буолбатах. Өспүөн наада, туоххун наада. Аны туох баар ити олорор сидиэнньэлэрбитин барыта уларыппыта, билигин маас сидиэнньэлэргэ тэбилиҥэн олоробут. Ити үтүмэн элбэх көмөтө диэн туох да буолунай буолла. Уонна ити ити көннөрү бэйэтэ били үлэтин быыһыгар били көмөлтө гынар буоллаҕа, көмө көмө оҥорор. Оттон ити биһиги ханаан көрүөҕүм боотуллар, үтүмэн боотуллар Отту баран аппараакканан ааһаллар, оттон баран аппараакканан ааһаллар, баран аппараакканан, ойуун баран аппараакканан ааһаллар, кэлэн аппараакканан куорат аппарааккатын курдук аппарааккалаахпыт. Онно дьэ билигин эмиэ ити мин этэрим курдук хойду өйдөөбөт курдуктар. Бу хайдахтаах бэлэмҥэ хайдахтаах ким маны оҥорбутун бэлэмигэр итиитик сылдьар. Атын нэһилиэктэргэ бочканнан. Тиэйэн аҕалан бензиҥҥэ ол элээккэлэрин оһор тутан олоробут. Биһиктэ кэлэн олороллор. Баҕастар Онон Киргилэй Владимирович туруорсан кэпсэтэн кэлэн баран, он туруорсан оҥорбутун, ону биһиги куруук курдук түгэннэргэ түмүстэхпитинэ дьон үтүөтүн, кэрэтин курдук кэпсиэ этиэн буолар бу истэн олорор киһи оттон бэйэтэ баар дьыаланы туохтуур буоллаҕа үөрэр-көтөр анааччылар аһымыллар диэн киһи анаата оҕустаах буолбат диэн улуу былыргыттан кырдьаҕас этэллэр. Олоҥхоттуттан истиэххэ диэн биһи сэҥээрээччилэр ноо дии-диибит олоробут. Не гына? Дэлби ноолаан ээ. Ону буолла бу Итэтэн аһарбытын курдук Ольга Васильевналаах Владимировна театрын кэнниттэн ити дьааҕар ити талаан баҕалаахпыттан холбуран үөрэтэ иһит кыннарын. Онно, конечно, ыллыыр эбит. Онон баллар бу эмиэ ол кинилэр үтүөлэригэр кинилэр үлэлэрин түмүгэ диэн ханыахха наада. Ордук бу олоҥхо буоллаҕына уоннаттан мин аҕам оҕонньор, Лука оҕонньор былыр оҕо эрдэхпиттэн таба ыһыахатыгар тиэйэ сылдьар. Онно кини айылҕаны айылҕам иҥэ хаалбыта. Ибичка эрдэхпиттэн тиэйэ сылдьар. Онон айылҕаҕа биһиллэн, ол айылҕа туохтаах быылаах диэни биир туохтаах. Бу мин манна этиэхпин баҕарабын суруйааччылар туох дииллэрин билбэтим гынан баран киһи наһаа маны туохтаан хара күүһүнэн ол бэрдинэн токкуйдаан өйүбэт буолан иһин диэн курдук буолбат эбит. Маны киһи бэйэтэ киирэн кэлэр курдук буолар. Ону иһин бүөм диэн, ону иһин аахайаммын, бэлиэтэнэммин, ону иһин дьиэбэр ойууга дьарайабын маны барытын Ону буоллаҕына, бастааҥҥы киириитэ буоллаҕына, туох этэ, отоннуу ыытабын, арай. Отоннуу ыыта отонноох бэйэгэ иккитэ отоннуу бэйэ драбыр аттыгата үрэҕэ буолар. Дьэгинар ол удун биллибэтинэн туолан аламмаҕара. Тыал оонньуур арай. Уонна тыал оонньуур уонна мастар төбөлөрө эриллэр ыйытына туохтара киирээлэрнэһэннэр арай атан тотон ытаги хапсара халбас харата туохтара кииттэн билбэппит. Маннык тыллар элэрнэһэллэр маннык строкалар маннык Илбээх холбоох эдэр хитиннээмин тохтаатахха туора хараххар ойуулар көстөллөр туора таккыах курдук туох кыһытар арай томоһура курдук туора дьэ бу туга таккан кэллэ дьагдьамата курдуга отон отон кэллэ Оҕо биирдиэн диэн ону быраан кээспэтим онтум хаалан хаалбата онтукабын туой дьиэбэр кэлэн кыратык өссө уруннум иннээтим түтэ хаалла ити онтон онтук гынан бараммын тоҕо хаалан хаалабын миэнэ тыһыппэт эбит ону хантан ээ манныктаатым диэн маны эмиэ хаттаан дьэбитин айыннарабын ийэ гынабын онтон ийэ хас здравствуйте бирилээн биирдэ улаханнык айарыттым Отому манныктаах, били чаахаанны барайдьамын тыын хараҥардым, киэһэлэттим. Улустар үкөһүннүлэр хайдаар маннык айылҕата хайдаар дьикти олус буолан иҥиннээн. Дьэ, били ээ манныктаан нуктаах хатан ылахан испакка хайдаа дии оннук этэ маннык этэ. Оны эмиэ иһитэрэн биэри биэри, оны эмиэ биэри биэри. Дьэ, эмиэ суолбун лаппа кылгаттым. Уонна дьиэбэр тиийдим. Онтук эбээн, ону мен кыргыбар үннү Дьэ, оҕордук бу кинигэ тахха кэлдэ. Туга, онто хитэрэ-хитэрэн дьиэбэр. Уһун кэннэ. Онон буолар аҕаа диэккиннэн арбынньахтанан киирэр аламай маҥан күннээх, орто туруу дойдум чочур мурааным дьугдьуур саарыттан тунаара туналыйан сырдаан көстөр. Туймаада бөҕөтүн тунал ньууругар урааххай омугун икки хатын ууһа сир былдьаһан сэриилэһэн сэймэктэйиэхтэрин, устата-туората биллибэт, киэҥэ киэлитэ көстүбэт. Күөх хочо киэҥ буоллар киэҥник, дэлэгэйдик олорор буоланнар, баай былдьаһаннар үлүгэрдээх сэрии тэрийиэхтэрин, үөһээ үрдүк халлаан үөмэхтэспит сулустарын курдук үтүмэн элбэх сылгылары үрэх-үрэх аайы үүккэ сүүрэр буоланнар, иллээхтик, эйэлээхтик, сэһэн курдук сиэдэрэйдик, кэпсээн курдук кэрэтик кэккэлэһэ кэриэтэ олорбуттар. Ол эрээри аҕа ууһун аҕа баһылыктара баламай маҥан күн аннынан араҕас далбар үрдүгэр ааттаахпыт ким эбитэ буолла? Бу күлүм күн анныгар күөх сирэм үрдүгэр күүстээхпит хайабыт эбитэ буолла? Диэн тургутуһан көрөр туруу санаалары тулуппакка, аҕа ууһун аҕа сүбэ дьонунаан алтыһан кэлэннэр, ача күөх үрдүгэр атах тэпсэн олороннор айаҕа сэпсэппиттэр эбит. Дьэ доҕоор, былыргы дьыллар былдьаһыктаах мындааларыгар, урукку дьыллар уодаһыннаах уорҕаларыгар кыргыс хааннаах хабыр кэмнэргэ Өбүгэлэрбит обургулар өлбөт-сүппэт үрдүк аат былдьааннар, үлүгэрдээх сэрии тэрийэннэр үүннэн-өргөһүнэн өтүрүтэ түсүһэннэр үтүө дьоннорун үрдэлитэн иһэннэр, ааспаат, арахпаат, албан аат былдьаһаннар, атараннан, тайыыннан анньыһаннар алдьархайдаах сэрии оҥороннор, ааттаах дьоннорун аҕыйатан иһэннэр Атараннан да иһин ааттаах дьоннорун аҕыйатан иһэннэр, халыҥ баай былдьаһаннар, харбыалаһан хааннаах кылыһынан хайыта сынньыһаннар, хаарыаннык дьонноруттан хапчыттаран иһэннэр, уу, ордьоол оҕолоор, баччалаах киэҥ баһаам күөх дуолга Ватан сылдьыбаккабыт, баай былдьаһаммыт, баспытын бысыһан баранан бүтэн эрэбит. Хаарга хаалар хаарыаннык суолбутун хааннаах тибииннэх хаһыйа тибиэхпит иннинэ Хантан эрэ харысхаллаах санаа көрдөһөммүт, тугу эрэ толкуйдаан тобулан тойоннооммут, кэскиллээх кэпсээни кэрэһилиир кэм кэллэ быһыылаах диэннэр иирбэ таарба дьоннорунан илдьит ыытыһыннараннар, арыалдьыт дьоннорун алтыһыннараннар арыалдьыт дьоннорун алтыһыннараннар, кэпсэтии боҕуну кэпсэтэн, болдьох боҕуну болдьоһон, кэм-кэрдии кэттиһэн, самаан сайын сырдыы сайдан турар кэмигэр аҕа ууһун аҕа баһылыктара торҕо сэриилэрин туруу сиргэ хаалларан тураннар, аҕыстыы аттаах киһини арыалдьыт туттаннар, атара сэриинэн айаннатан кэлэннэр, аҥаар муҥаар алааһын арыы сыа саҕатыгар кэлэн тохтообуттар. Аттарыттан түһэннэр аҥаабыл сааларын чаачара адаарыһа туорайданан, атаҕа тайыыларын килбиэн кылааны күн уотугар килбэйэ оонньоон киирэн иһэннэр, аҕа ууһун аҕа баһылыктарын анал бэлиэтинэн Аара тохтоонно ох курдук оҥосто туттан кустук курдук куоһана тэринэн хаалбыттар эбит. Аҕа ууһун аҕа баһылыктара ача куйа үрдүнэн аа-дьуо хааман кэлэннэр алаас ортотугар алтыһа көрсүбүттэр. Уҥа илиилэрин уунаннар ураанабыт ыстарын көрдөрсөн Эҕэрдэ тылын этиһиэх курдук эпсэн иһэннэр харах-харахтарын көрдөөн ылбыттара, хатааһын курдук хатыылаах отунан хатыйсан ылбыттар. Чолбон курдук күөх сири уотунан көрсүһэн ылбыттар. Аат былдьаһар адьынаттар агдаларын иһиттэн аллан тахсыбыт күрэс былдьаһар санаалар көхсүлэрин иһигэр күүгүнүү күөрэйбит уҥа илиилэрэ хаҥас өттүктэрин диэки халтас гына хамсыах курдук буолбута. Хата биһиги дьолбутугар кэпсэтии быһыытынан ол муннуктаах илбис иитиилээх иэччэхтээх, этэҥҥэлээх, хаан хабыллаах халыйа хамсыыр биилээх, Хабыр сэптэрэ сытыы кылыстара Антах турар аҥаабыл сааларын атытыахтарын атытан охторун уудьулаан биитин уҥуоргу дьон уолуктарын үүтүн устун угулуу көрөн турар унтус бэттэригэр хаалбыт эбит. Хайдах буолбут киһи диэн халымааргы соҕус туттан, тула-мала көрө туран, өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, киэҥ сыһыы кэтэҕинэн кэккэлииммит лиҥкир чаллах тииттэрим хара хаарыс күөх лабааларын анныгар көмүскэл көрдөөбүттүү Тэтиҥ мастар тэлибирэһэн охсо, иирэ талахтар ириэһэ хамсыы. Субан суол хатыҥнарын суулла суунар солко күөх суһуохтарыгар сууланан, сүрүргээбит курдук суугунуу хамсыы. Үөһэ үрүйэ, үрдүк үрүйэ кэтэҕиттэн үрүйэн түһэр үрүҥ көмүс сүүрүктээх Үрүйэ үрдүгэр үөмэхтэһэ үүммүт үөт мастарын үрдүлэригэр өҥүрүк куйааһын үкээн күөх тыына үргүбүт курдук үөһэ талаһа тардыстаах. Киэҥ хочо көхсүн күөх халлаан урсунуттан күлүм күн барахсан уурайыым диирдии уйгулаах сылааһынан уста ууна сыйаайа Эн сиэнэ бөҕөтүн эрэһэ долгуннара эйэлэһиҥ диирдии эҥин дьиктөҥүнэн эриллэ дьилимнии халыйа хамсыы. Кэлии тыаҕа кэҕэ кыыл барахсан кэбиһиҥ, кэбиһиҥ, кэбиһиҥ диирдии этэн кэҕийэрэ дьикти кэрэтик иһиллэ. Күөрэгэй чыычаах барахсан күлүм күн күөнүгэр күөрүйэ көтөн тахсан көмүскэл көрдөөбүт көмүс дьүрүһүн ырыата куугунуу кутулла дьирилии дьиэрэйэ. Туймаада бөҕөтүн барахсан дорҕоон кэрэтинэн дуорайа. Кырыымпа кэрэтинэн кыынньа ахан турар эбит ээ. Алаас үрдүнэн аан алахчын хотунум барахсан илэ бэйэтинэн күөх туман буол көтөн ааһытынна. Аат муҥа талааһым араскыта тыллан, чэчигэ тиллэн, дьикти кэрэтик дьириннии, күндээрэ күөгэйэ дьэрэлийэ ахан турар эбит ээ. Аҕа ууһун аҕа баһылыктара ама да буоллаллар аҕа айылгытынан айыллан үөскээбит Ийэ илгэлээх үүнэн иһэн улааппыт, иннинэн сирэйдээх иэгэйэр, икки атахтаах бокуйар сүһүөхтээх бороҥ дьүһүннээх урааҥхай саха удьуордара буоллахтара. Маннык кэрэттэн сүллүүлээх сүрэхтэрэ тэбэн айҕахтаах харабыттара хамсыы долгуйан Итии илигирэс тымырдарынан итии хааннара иитиллэн кэлэн иэдэстэригэр имнэрэ кэйдэ, икки харахтарыгар сытыы мичээр кыыма сыыйылла оонньоото, бэйэ-бэйэлэрин көрсөн, уҥа илиилэрин уунаннар, халыҥ сылаас ытыстарын алыгыта тутуһан, эҕэрдэ тылын этиһэн эпсэн ыллылар уонна дьэ ача күөх үрдүгэр лах гына олоро түһээт, Өркөннөөх өйүнэн өйөнүллэн, алгыстаах тылынан арчыланан, кэскиллээх кэпсээни кэрэһилээн. Бу аан ийэ дойдубут алгыстаах ньууругар айхалланан сылдьаммыт айдааны тардымыах, Алҕаһы оҥоруһуох бу ийэ сирбит илгэлээх иэнигэр иитиллэн сылдьаммыт иэдээн оҥорумуо, иирсээни тардыма, иллээх күрэх тэрийэммит. Хапсаҕай халбас харата оҥороммут, ким күүстээҕин онон билиэххэ диэн Оннук быһаарынна. Оччоттон баччаҕа дылы олорон кэллэхпит. Онон биһиги эмиэ иллээх күрэх тэрийэммит, хапсаҕай халбас хара тоҥороммут. Ким күүстээҕин онон билиэххэ. Уонна ол кыайбыт киһи аҕатын ууһун бэлиэтэ бэлиэлээх. Унаар күөх буруону тунаары таммыт уруу аймах тэринэммит оҕотуруу төрөтөммүт орто дойду очурун чочурун тупсараммыт Аан ийэ дойдуга ааппытын ааттатар курдук айхалланан олоруо диэннэр киэҥ сандалы тула кэккэлээн олороннор үчээннээх үөлүллүбүт собону үгүөрүтүк сиэбиттэр Кырылыы кыынньыбыт кымыс испиттэр уонна кэпсээн бөҕөнү кэпсэтэн, сэһэн бөҕөнү сэһэргэһэн ырыа ыллаан, тойук туойан арахсыбыт. Илии тутуһан, кэм кэрдии кэрдиһэн арахсыбыттар эбит. Дьэ онон Аҕа ууһун уран уус дьонноро түмсэннэр Туймаада эбэ хотун Толбонноох ньуурун буланнар аар баҕахтарын адаары таспыттар, тойон сэргэлэрин туруорда туппуттар, онтон даҕаны атын араас кэргэллэри кэккэлэтэн кэбиспиттэр. Дьол күрэх күнэ күөрэйэ көтөн тахсыбытыгар Алаас-алаас аайыттан аама-дьаама суох дьон аамаҥнаһа мустубуттар, кэрии-кэрии кэтэҕиттэр, кэмэ-кэрдиитэ суох дьон кэккэлэһэ кэлбиттэр. Түбэ-түбэ аайыттан түүнэ таҥастаах дьон боҕо түмүллэ тардыллыбыт. Алаас-алаас аайы ат боҕораарыллан ыытыллыбыт сыһыы-сыһыы аайы сылгы боҕо сыбыытыы сырсыбыт, томтор-томтор аайы тор Доохтооҕо туруорута тутуллубут торҕо куйах буруотун ааһа сутуллубут. Аҕа ууһун дьонноро бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн, кэккэлэһэ олорон кэпсэппиттэр, сэргэстэһэ олорон сэлэспиттэр. Уонна дьэ, Саха сирин самаан сайынын дьикти кэрэ Үрүҥ түүнүгэр үнээх кии түптэ үүтүрүмэ толкураҥ буруотун анныгар Оо, дьэ, сарсын хайабыт киһитэ кыайара эбитэ буолла диэн сүллүүлээх сүрэхтэрэ тэбэ, хайҕахтаах хараҥаттара хамсыы толкуйа утуйбуттар эбит. Дьэ ол күрэс былдьаһар күүрээннээх күн күөрэйэ үүммүтүгэр аат былдьаһар аламай маҥан күн арылыйа сыттыы үүммүтүгэр аар хара тыа арҕахтаах хагдаҥ эһэтин халыҥ тириититтэн хайдыллан Ардай аһыылааҕа таччах тайахтаах төбөтүн кытта тилэри тиһиллэн оҥоһуллубут аҕа уустара атарахсыта соҕус саныах курдук алыс аатырыммыттар. Ол курдук тоҕус тунал маҥан кыргыттар тунаарыһан киирэннэр кыталык үҥкүүтүн кынталдьыйа тайпыттар, симэх үҥкүүтүн сириэдиппиттэр. Ол кэнниттэн уон уолан уолаттар ойон тэбэн киирэннэр, тирэх үрүҥ буору өрөр кутан туран буору туруотутаннар тирэх үҥкүүтүн тэбэн дирэҥнэспиттэр. Хотой үҥкүүтүн көтөн хороҥноспуттар, амтаннаах астарын анньа сылдьаннар аалыаттарын аһатан алааһыннарбыттар. Ол кэнниттэн Алгысчыт ааттаахтара тахсаннар, айах атан алгыс этэн амалыйбыттар, тойуксут дорҕоонноохторо тахсаннар, тойук туойан доргуппуттар, ылбаҕай ырыаһыт ырыата ыраахха дылы дьиэрэйбит. Дьэ ол курдук албан аата Аан ийэ дойдум айдааннаах арҕааннаах аартыктарын аайы атыыр оҕус буолан иирилэччи айаатаабыт, суон сураҕа сириҥэ сиксиктэрин аайы сиэр атыыр буолан сирилэччи кистээбит Хабыр таас курдук хабааннаах хахайдарыгар баллыр таас курдук быһыылаах баабырдарыгар суон сундолу сулобоотурдарыгар үсүллэр үөстээх Өлүөн өрүһүм үөһэҕэр баспыт үрүҥ таас хайаларын үйэлэр тухары эҥкэйэн көрбөтөх. эркиннэрин курдук Экчи! диэн эрэнэ санаабыттара бэрт буоллаҕа. Үөл тый тириититтэн үрүллэн оҥоһуллан үөһэ үрдүк маска тирэнэ тэбинэйэммит Өркөннөөх күн бэлиэтэ бэлиэлээх аҕа уустара аҕаларын ааспатах абыычайын аһааҕырдыбатахтар, өбүгэлэрин саҕаттан өлбөтөх үгэһи өрө тутаннар, кыайыы кылаана кылбайа илигинэ, үөрүү-көтүү үрдүү илигинэ, үҥкүүһүтү үөнүппэтэхтэр, хоһоонньуту хомуйбатахтар, ырыаһыты ыҥырбатахтар. Арай аҕа ууһун баһылыга ааспаттахтаах алгысчытын аргыый аҕай ыҥыран ылан, кулгааҕар тугу эрэ силис гынан эппитигэр алгысчыт барахсан сэттэ кыталык кыргыттарын сэлэлии тутан киирэн, тоҕус туруйа уолаттарын тумуктуу тутан киирэн, аал уотун иннигэр аргынньахтаан олорон Тугу эрэ көрдөһөн күпсүбүт ол кэнниттэн амтаннаах аһынан арчылаабыт, уохтаах тыынынан угуттаабыт, дьэ ол кэннэ айгыстан туран аар баҕаҕын анныгар аа-дьуо хааман кэлэн албан ааттаабын диэки арылыччы көрөн туран алгыс этэн айах ата турбута эбитэ үһү. Дьэ тукаам, өбүгэлэриҥ барахсаттар өр кэмнэргэ өрө тутан кэлбит өркөннөөх күн бэлиэлэрин үйэлэр тухары үрдүктүк тутар килбиэннээх киэҥ түһүккэ тэнийэ тэлгэннэ. Өбүгэлэриҥ саҥаттан өһүллүбэтэх иириҥ өрөгөй чыпчаалын өҥөйбүт кэмҥэр өрүһүйэ өйөөтүн. Хабыргыр өрүһүйэ өйөөтүн эһэлэриҥ саҥаттан эстибэтэх эрчимиҥ өккэр хааҥҥарыҥа эргийдин эйиэхэ. Хабыр кыргыс саҥаттан хатаммыт хаан хадаар санаа хабырыттар күүс хатыс халбый хадьырыһар кэмҥэ хахайдыы хаһыытаа эриһэр кэмҥэ эһэлии часкый. Күөх монтор көбүөрүм көбүс көнө ньууттаннын туруу бараан түһүлгэн тускулу тутан тоһуйдун. Өбүгэлэрин саҕаттан өлбөтөҕөр көннөөх тыллар саалаахтан самныма, охтоохтон охтума диэн сахалар санааларын саргытын үрдэт өбүгэлэриҥ барахсаттар уруйдарын тут. Байанайдаах эһэҥ баарда таайдын! Улуу өбүгэлэриҥ уруйдара тиийдин! Уруй! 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 диэбитин аҕатын ууһун дьоно өрө охсон ылан Айхал! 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 диэн үгүлээбиттэрин үсүллэр үөстээх Өлүөнэ үрүҥ таас хайалара өрө охсон ылан өлүү дуораанагынан очуостан очуос охсон илдьэ бара турдахтара. Дьэ ол кэнниттэн аҕа ууһун аҕабаһылыктара илэ бэйэлэринэн күлүмэх күүстээхтэрин албан ааттаахтарын илдьэ киирэннэр Туймаада бөҕөтүн соломон ньууругар тохтотон туруордулар. Утарыта киирсээччилэри уйгулаах уруйунан энньэлээх эҕэрдэннэн эргийэн тураннар үс төгүл төхтүрүйэн үөгүлээн үллэҥнэстилэр, алта төгүл айдааран алгыс этэн ааманнастылар. Арҕаа диэки турар киһи арҕахтаах эһэ тириитэ сабыытын устан ача күөх үрдүгэр тэлгэтэ бырахта. Солоҥдо курдук сулбугур көрүҥнээх суон таһаалаах сула боотур буолла. Көхсүттэн көрдөххө, көлүүр оҕуһун курдук күппэ көрүҥнээх, ойоҕоһуттан одуулаатахха, Олох хамсаан көрүө суох курдук нүлүҥ мастыы түөһүллэн турда. Тириитин тэнитэн тирэнэ-тирэнэ тиэритэй эргийбитигэр тоҥ иҥиирдэрэ тимир сэп киһилигин курдук тилигирии лаһыраатылар түөһүн өтүн түнүннэрэн түллэс гынан ылбыта ыанньыйбытын ах синньин курдук ситэн туолан таҕыстылар сиһин этин көннөрөн сиргэ тиийэ төҥкүйэн ылбыта суон сиэрдийэ төрдүлэрин курдук күн уотугар килбэйэ киирилиэ өҥнөлөр Баараҕай баҕана курдук атахтарынан алааһым ортотугар аччаччы тэбинэн ааталла турда. Ама бу киһини оннуттан сыҕарытан охторор баар үһүө диэн оруннаах санаа үөскүөҕэр сөп курдук. Илин диэки турар киһи үүс тириитэ үллүгүн үрэн гына илиитин таһынан илгэн кэбистэ, оргуйбут уоҕун уҕарытар курдук оргууй аҕай олус үөһэ ойон ылла. Эрэдэһин курдугар иллэҕэс көрүҥнээх хамсаатаҕын аайы хабыллыннаах көстөр былчыҥнардаах, мөҕүстэҕин аайы мөкүлчүйэн көстөр мөһүөннэрдээх, эргийдэҕин аайы эриллэн хаалар иҥиирдэрдээх, эрдьигэн бэрдэ, эрбийэ баатыр эттээх киһитин диэки өрүһүччү көрөн турда. Саҕалаа! диэн саҥа иһиллээтин кытта эрбийэ баатыр эриллэ түһэн баран иннин диэки ыстанан кэбистэ. Улахан киһи ууммут илиитин аннынан алпыйан атаҕар түстэ. Сула Боотур сүһүөҕэ даҕаны хамсаабат, сүгүллэн туран хоһуун киһини хоннохторунан холбуу тартан таһаарат төбөтүн оройунан кэннин диэки кириттэн кэбис гынна. Эрбийэ Баатыр иһиллэн тахсан, төбөтүн оройунан түһүөх курдук умса баран иһэн, салгынтан тайанан сарбаҥнаата салалларга дылы гынна, көрүөх бэтэрээ түнэ көнө оҕуста, күөх торҕор үрдүгэр икки атаҕынан иилистэ түстэ. Кыйбыт кыйыгар кылыйпалаан ылла, омунурбут уоҕар ойоҕун көттө. Кыратык тыын ылаат, кыпчыгырыы түһэн баран, кыллыбатаҕа диэн кыстанан кэбистэ. Тобулун таарыйаат, туора ойдо. Ойо оонньообутун олох тохтотоору кыратык даҕаны кылыйбат гынаары улахан киһи умса суода кыс гынна суоҕу дайбаан сууллан түһэ сыстан сабарыйах курдук уһаан барда киһи киэнэ киинэ буолан кэннинэн кэдэрийэн киэбин ылан эрдэҕинэ эрбиэлаат эрэргии охсон кэннигэр балла иккилиитинэн икки бэрбээк ииттэн иилэ харбаан ылан инчай кырыс илдьирийэр дылы тирэнэ тэбинэн баран тардан иһэн таас гыннар такым охсубута түөрэҕин сүтэрэ түҥнэстэн иһэн тас иэнинэн таралыйыах курдук таҥнастан иһэн талыы киһи буолан тайана даҕаны түспэтэ туора-маары туруйалаан иһэн туймаада эбэ хотун туран буорун туора охсон тунаарыс гыннарда тутума тутуура харбаан таҕыста Тула турар дьон түмүллэр курдук түллэс гынна. Чыпчылҕан түгэнэ кумаар саҥата дыыгынаан иһиллэр буолуор дылы тохтуу түһэн баран Уйгулаах хочой уһуйуор дылы Уодаһыннаах киирсии угаайылаах оҥоһуутун уруйдаан бырахтылар. Халпа куйахтыа хаптас гына түһүөр дылы хаарыннаах халлаан хамсыар дылы хапсаҕай халбас харатын хайхаан хаһыытаан сатарыттылар. Сулоботур суламмыт омунугар сулбу хааман тиийэн кэлии саҕатыгар үүнэн турар үүт бүтэй сиэттийэтин үлтү тартан түһэрэн үөт үрэх курдук үөһэ бураан күдээриттэ. Эрдиэ баатыр эрчимнээх иэйииттэн эргинэ хара тыатын саҕатынан эргийэ сүүрэн кэлэн аармаҕа хабааллан турар алталаах атын үрдүнэн алтакыры түһэн намойон үскэннээх үөрүүтүн көрдөрдө. Аал уотун иннигэр аргынньахтаан олорон аар кырдьаҕын. Алгыһын ыллаан, Үскэнэ кылааннааҕыттан кырылыы күнньүбүт кымыһы тутан Норуот номоҕор өр кэмнэргэ өрүллүбэт гына өрүллүбүт өрөгөйүн көрдөрөн өркөннөөх күн диэки өрө уунна. Итиэннэ эми халгыы баар. Ону тэтиитик хоҕус. Диэххэ дуу? Аабыт. Бу кэнниттэн ити халгыы бар. Аҥаа түүтүүтэ буолла. Аҥаара буолла да? Аарытта, аарытта улахана. Кыра. Диэн олох атын, кини тэйис хоона уонна тутулла иҥинэ барыла олоҕурбут хокуоннарынан барар. Оттон бу холура Василий Лукич туорбут олоҥхотугар биһиги эпическэй формулалары бэлэм эпическэй формулаларын истэбит. Ол аата киниэхэ үөһэттэн кэлэр диэн кырдьык Холобура, кини ол элбэх оннук олоҥхолоохпута биллибэт. Ону аахпатаҕа да буолуо диэхтиибин. Ол гынан баран ол эпическэй формулалар, бэлэм эпическэй формулалар киниэхэ биир быһыытынан хаһан эрэ өбүгэлэрбит тыллаах ааспыттара кини төбөтүгэр киирэн кэлэллэр. Ити аата кини оттон биир олоҥхоһут диэн ааттанар, ол гынан баран аныгылыы олоҥхоһут диэн. Ону холобура биһиги олох дьиҥнээх олоҥхо диир кыахпыт суох. Инньэ диэтэхпитинэ күлүүгэ барыахпытын сөп. Холобур, уонча сыллааҕыта тувиннар шойгуларын туһунан эпос суруйаннар отой булатын улахан критикаҕа барбыттара. Эпос диэн ааттааннар. Бу биһиги маны бу Василий Лукич айымньытын. Аныгылыы истииллээх эбэтэр олоҥхолуу тыыптаах айымньы диэн ааттыыр. Айымньы авторскай айымньы. Оттон олоҥхо диэн буоллаҕына автора уот норуот бэйэтэ бile көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тылынан биэрэн испит айымньыта. Олоҥхо Уһурулунна даҕаны кини айылҕата уларыйан хаалар. Ол иһин холобура бу отутус сылларта бу күүрбэһи отутус сылларыттан ыла дьиҥнээх олоҥхо суох буолбута диэн ааттыыллар. Ол барыта бile олоҥхоһуттар үөрэхтэнэн, олоҥхолорун суруйан кинигэ бэйэлэрэ самозапись оҥостоннор кинигэҕэ киллэрэллэр. Онон буоллаҕына туох отон олоҥхо диэн дьиҥинэн традиционнай өттүнэн ыллахпытына улахаттын да баран биһиги Бу маннык көстүүнү олоҥхо хаҥа тыынын ылар диэн этиэхпитин сөп. Бүппэккэ, бүтэн иҥэн хаалбакка, хаҥа көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, арыый уларыйан, бу саҥа тыынын ылар, саҥалыы тыынын ылар диэн этиэхпитин сөп. Бу биһиги оҕо истэрбитигэр холоруубус үөһэтэн били этитэр курдук кэлэр киниэхэ тыла. Ота декоратив мунаарыннар онон баран кининэн кини мунаарыа буолуон сөп этэ. Тоҕо диэтэххэ кини бу текстэн наһаа тутулуктаах. Бу кинигэтиттэн тутулуктаах барар. Киниэхэ булан үөһэттэн кэлэ турар. Онон тохтообокко дьиҥинэн олоҥхолуон сөп эбит диэн санаатым мин. Дьэ, онон итинник хайыннаран атын олоҥхолору суруйан бу олоҥхону биһиги бу туохпутугар хапсаҕайга гимн диэн этиэхпин Хапсаҕайга отон улахан хапсаҕайга сүрдээх үчүгэй айымньы айымньы бутанан хапсаҕайга гимн диэн ааттыыр. Отон биһиги холобура дойдубут хапсаҕай дойдута хапсаҕайга биһиги спортсменнар тоҕо аатырбыттара суолурбуттара. Онон бу хапсаҕай туһунан суруйбута сүрдээх үчүгэй диэн. Манна айтыран оҕус бүтэһигэр истэрини тустарынан Махтал, туран, үгүрүйэн туран бу кэлэн биһиэхэ бу киһи кытта сылдьара биһиэхэ улахан честь, почет, ону киһи сипайда личноҕа тылла биэриэххэ Бу Василий Лукич бу олоҥхону бэйэтэ суруйбута миигин интириэһиргэтэн кэллим. Тоҕо диэтэххинэ, ити бу олоҥхону суруйар диэн үрдээх ыарахан дьыала. Ис сүрэхтэн бэйэм били этэргэ дылы туох эрэ киирэн кырдьык киһи суруйар. Баҕарар уонна ыллыыр. Ону бу кини бу ити үүнэн-үүнэн кэлэн ити бэйэтин туоҕун санаатын санаатынан суруйан дьэ хайдах суруйбут эбитий уонна туох диир эбитий диэн ити тылын иин иһиттэхпинэ интириэһинэй баҕайы бэйэтин санаатын бэйэтин тугун суруйар диэн хайдах баарынан онон буолла өссө халкыы тур аха уонна буоллаҕына ыллыыргар буоллаҕына кылыһахпыт суох эбит аха ол кылыһаҕын буола таах кэлиэн сөп этэ это олох кылыһах киһи аайы баар ону тем более эн наһаа үчүгэйдик ыллыыгын куолаһын эн туоҕа үчүгэй баҕайы ол куоласка кылыһаҕы уган биэрэр киһи Итиннэ олох аҕыйах хонукка уохха эбэтэ дьиҥинэн Онон буоллаҕына ити тойугу мээнэ ыллыыр курдук санааҕар кылыһаҕым уох кыыһаныттан ити кылыһахтаабаккын. А дьиҥинэн буоллаҕына кылыһахтыан этэ, ыллыан этэ, ол барытын саҥарар эбиккин, кэлэр эбит текст. Ону ити холобура умнан ыларын мин билим баар чэйдээбэппит диэбит курдук буоллаҕа дии. Онон олох ис сүрэхпиттэн бу Оля мин олох баар суох подругам. Иккиэн биэс сыл иһин быһа Москваҕа бииргэ үөрэммиппит. Бэйэ-бэйэбитин хос ааттаар этибит. Мин умнан кэбистим. Кини Ньургуу диэн этэ дуу? Миигин Туйаарма диэн хос ааттыы диэбит иккиэн. Иккиэн бэйэ-бэйэбитин ааттаан бииргэ наар сылдьар этибит, бэйэ-бэйэбит таҥаспытын улассар этибит. Биһиги үөрэххэ киирэрбитигэр Ольганы тугу да туппатахтара, көрбүттэрэ да кинини быһа ылбыттара. Биһи буоллаҕына Түөрт сүүсчэкэ кыыс аҕыс миэстэҕэ анньыспыппыт. Вот ол кэнниттэн ол үөрэнэн бүтэрбиппит. Уонна буоллаҕына кырдьык эһигини Оля наһаа таптыыр этэ. Тоҕо диэтэххинэ ити ити тоҕуһуонун сыллардаах дьиэ. Бутта. Ол онно буоллаҕына манна Оля куоракка кэллэҕинэ биһи хайыыр этибит эһиэхэ кэһии ылаары оонньуургутугар Оля таҥас ылар хас биирдиигит испииһэгин суруйар этэ уонна кимиэхэ тугу ылыахтааҕын сакаас оҕо ону салаасканы соһо сылдьаммыт туох эрэ туох эрэ улахан баҕайы суукаҕа ити вокзал таһынан ити маҕаһыыннарынан ол маҕаһыыннар бааллара дуоҕа билбэтим. Ити маҕаһыыннарынан иин бүтүннүү эргийэ сылдьаммытча артыыстарыгар ити таҥас-сап ол дьэ кэһиилэрин, сакаастарын иһин ылар этибит уонна Оля этэр этэ хас биирдии артыыһым миэхэ наһаа күндү диэн хомотон кэбистэхпинэ кэлэн оонньуо диэн диэн ол барыта наһаа кини наһаа щепетильнэй буолааччы наһаа туох баайы барытын көрө сылдьар, барытын хайа сылдьар дьону артыыстарын олох туох эрэ курдук харыстыыр дьэ олох просто наһаа үчүгэйдик саныыр этэ, эһиэхэ наһаа кыһаллар этэ уонна дьэ ити олох театр наһаа үчүгэйдик саныыр этэ. Ол иһин буоллаҕына мин эмиэ эһигини барыгытын Оляны наһаа үчүгэйдик саныыр буоламмын бу Оля артыыстар бааллара буолуо диэн маннык ити олоҥхо фантазиялыыр курдук көрөбүн ээ тугу гыналлара буолуой билигин хайдах буоттара буолуой диэн чээн саһан хаскыный Алтан эттэ. Аха, биһиттэн балыс эбиккин диэн. Олох эбиккин диэххэ ээ. Билигин онон мин баҕарыам этэ өссө даҕаны үлэлээ Баһылай туох баарынан төһө кыайаргынан Суруй, ити олоҥхоҕун сайыннаран биэр өссө уонна оҕолорго итинник суруйар гына үөрэн мин сурунан ыллым эн хайдах ааҕаргын уонна ити хайдах матыып миэхэ биэрдиҥ ити мин оҕолорбун үөрэтэр буоламмын миэхэ наһаа наада ол иһин бу киһи кэлэ сылдьыбытым миэхэ наһаа наадалаах наһаа үчүгэй Донна Васильевна махтанабын чичах Миэхэ кыһалларгар. Чэ, маладьыастар. Эһи үөһэ бүлүүлэр уопсайынан адьахайдаах дьоҥҥут. Бэйэ-бэйэҕитин олох поддержкалаһаҕыт, көрсүһэҕит. Кэнсиэр буолан оҥороҕут, онно барыларыгар сылдьаҕыт. Мустаҕыт, эһэ тускутунан истэбин. Оо, чолбоннорум барахсаттар кэнсиэртиллэр үһү. Чэ, бары үчүгэйи баҕарабыт. Мин бу киэһэ холобурун бу Степаниданы бүгүн бу Лукус кэлбитинэн сибээстээн бу киэһэни Ольгаҕа аныахпыт диэн мин, мин бэйэм санаабытым. Тоҕо диэтэххэ, оттон бу театры төрүттээбит, бу эппиттэрин курдук бары билэҕит бу Лукус, Элеонора Семеновна билигин бу бааргыт артыыстартан. Онон буоллаҕына Ону мин Истапааһыны тоҕо бүгүн манна ыҥырдыҥ диэтэххэ, Ольгалыын бары бу бииргэ үөрэммит дьүөгэбит буолар. Уонна хаамай мин бүгүн этээри гынабын бу боотулуу дьоно бары баардытыгар аймахтар, Ольга аймахтара уонна бу боотулуу дьонноро истэллэригэр этиэхпин баҕарабын биири. Киһи киһиннэн киһи буолар. Киһи киһиэхэ көмөлтөтө ол наһаа улахан суолталаах. Ону мин бу киэһэ Степанидаҕа олох ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын туохха диэн. Ольга барахсан ыалдьан олорон манна радиологияҕа эмтэнэ сылдьан көрсө барбыппар маннык диэн турар. Донна, мин бачча сыл үлэлээтим-хамсаатым уонна дьэ бу чороҥ соҕотох уолбун сир халлаан ыккардыгар хаалларар буоллум. Ону хайдах гынабыный мин, тугу сүбэ-ама буолаҕыный диэбитэ. Онно мин толкуйдаабыппыт иккиэн. Уонна Андрей Саввич оччолорго министр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына мин Ольгаҕа эппитим, чэ давай Андрей Саввичка барыахха, кини тугу эмит тобулуоҕа диэн. Инньэ гынан дьэ Андрей Саввич оттон биһиги эмиэ бииргэ үөрэммит табаарыспыт барыһы. Ону буоллаҕына мин Честопааһалыын ордук чугас уонна Андрей Саввиһы кыдьык киһи кыайан таба туппат буоллаҕа дии министр үлэтэ халнаһа элбэх. Ол иһин буоллаҕына чугастыы Ыстапааһаҕа этэммин Ыстапааһым барахсан дьэ бу туохтаан хоонньоһо сытан сибис гынан Ольга биһиккини Андрей Саввич министерствоҕа приемҥа ыҥырбыта. Ону Ольгабын мин массыынаннан баран ол радиологыттан министерствоҕа аҕалан бараммын иккиэн хоһу били маннык туохха турбуппут. Киллэрэр маннык секретарин таһыгар аһа приемнайга онно буоллаҕына мин Ольгабар этэбин чэ бэйэҥ киир бэйэҥ кэпсэт диэм диэтэҕим диэн мин онно баҕар мэһэй буолуом диэн ону буоллаҕына Ольгам барахсан этти дэлби ыалдьан били урукку кэрэ бэйэтэ ыарыыга ылларан туохтаан били уһугураан хайаан уонна хайдах эрэ оҕо курдук буолан хаалан баран тумна иккиэн киириэххэ диэн иккиэн киирдибит онно Андрей Саввич барахсан наһаа үөрэ көрсөн Барытын Ыстапааһыттан истибит быһыылаах анньа гынан наһаа үчүгэйдик көрсөн, чаай тартаран уонна атмосфераны оҥороро били биһиги ыарахан туохпутун олох дэлби күллэрэн, үөрдэрэн, инньэ гынан дьэ кыһалҕабытын кэпсээн, Ольга кэпсээн, Ону былаан Андрей Саввич үчүгэй баайдык токкуйдаан, туох баар докумуоннарын манныгы-манныгы куруй, манныгы тэрий диэн дьэ туох баар документ, туох наадалаах докумуоннарын эттэрэн баран дьэ Ольга барахсан ол балыыһаҕа сытан дьэ докумуоннарын хомуйан ол министерствоҕа туттаран баран ол хаһан дьыалыллыар дылы кыдьык бараахтаабыта кыайан ылбакка. Онтон буоллаҕына дьэ бу Ыстапааһа Степанида көмөлтөтүнэн уолугар ол кини кэриэһин толорон уолугар биир хостоох дьиэ бэриллибитэ. Онон мин олох дьүөгэбэр махтаныахпын баҕарабын. Оҕобун үлэҕэ строй гыммытым. Аха. Онон аха. Онон оҕолор бу киһи киһиэхэ үтүө санаата хаһан эрэ дьонугар-сэргэтигэр этиллиэхтээх батта. Ону мин ол иһин вот Ыстапааһыны бүгүн эһигинниктигэр ыҥырбытым, кэлбитэ уонна мин киниэхэ эһиги ааккытыттан олох аймахтар даҕаны ааттарыттан уонна билигин санаатахха наһаа үчүгэй вот Ольга баар суох оҕото уолугар Кинилэр дьиэлээбиттэрэ өндөрүүнэ. Андрей Саввич. Мин эһигиттэн көрдөһүүлээхпин. Ону толороҕо тутта хайаан да. Диибин. Бу туттарабы биһи. Эһиги кэлэҥҥит дьасубутуттан тураҥҥыт, баалыста Манан төһө батарынан Маннык түгэн Маннык түгэн Маннык түгэни Оҕолор инники киирэн биэрин Бу кирилиэн кып-кыракый дьоннор кэскиллэр истибиттэрэ кыһыннаахпыт итиннэ төһө даҕаны болҕойон истибэтэллэр төһө да мэлдьи Галимараҕа уонна Оля Григорьеваҕа да Этэбит аха. Уонна дьэ, үрдээх үчүгэй бу бүгүҥҥү киэһэ бэлиэ түгэнигэр киириэх хайын. Кыана хоруннахпытына, баҕара хоруннахпытына, оттон улахан залга даҕаны эн киэһэҕин, баҕар 70 сааскар, баҕар ол кэнниттэн даҕаны оҥорор кыахтаах буолуохпут диэн. Батта, оннук Оннук Степанина Ильинична бэйэтэ көрөн бүгүн биһирээтэ, сэргээтэ инньэ гынан ол эмиэ табыллыа диэн биһиги эрэниэх тустаахпыт. Диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна кырдьык оттон эдьиийим барахсан Ольга Васильевна Григорьева аатын сүгэ сылдьар киһи миэхэ эмиэ вот вдвойне ответственно диэххэ дии. Кини холобура бу Баһылай Куҥкуһун передовой бастакы артыыһа буолан оттон инникитэ ситиһиитэ биһи көрөн бары хайдахтаах курдук кини талаанын уруһуйдьута, мандардьыт, уус ырыаһыт бэйэтэ сүүрбэттэн тахса ырыаны суруйбут киһи. Аны буолла Ольга Васильевнаҕа биһи дьиэбитигэр эмиэ наһаа үчүгэй Ньукулайга уонна ырыа анаабыта. Ону биһи өссө былааммыт элбэх, ону кыптыар фонограмма иһин оҥоруохтаахпыт. Ону ол манна туохха Ольга Васильевна туох сааһын кыттык өйдөбүлүн манна ыыппыппыт. Манна театрга Ол ырыаны манна премьернай ырыатын ыллаабыта. Өйтөн да сүрэхтэн да. Өйтөн да сүрэхтэн да бүппэт Ол тыллара то кинигэ буолан тахсарыгар онно эмиэ тахсыбыта. Уонна билигин кини мемориальнай доскатыгар ити тыллар суруллан тураллар. Аха, инньэ гынан ити тыллар отой кырдьык этэргэ дылы өйтөн да, сүрэхтэн да ааспат өйдөбүнньүк быһыытынан сылдьаллар буоллаҕа. Онон биһиги дьиэ кэргэнтэн бу Баһылай Луукуска эмиэ истиҥ махтал буоллун дьэ. Уонна оттон бу маннык үчүгэй баҕайы киэһэҕэ Баһылай Луукуспут кэлэ сылдьарынан сибээстээн дьэ үрдүк хололоохторбут маннык урук ыыттылар доҕор дьэ. Почетная грамота постоянного комитета Государственного собрания Ил Түмэн Феодосия Васильевна туга референдумер итэҕэйэбин мин хатаан кэлбэппин бэйэҥ тиэрдээр диэбитэ. Инньэ гынан Васильеву Василию Лукичу, ветерану труда, Умо Батулунский наслед, за вклад в развитие культуры, краеведения и патриотического воспитания молодежи диэн наһаа үчүгэй суруктаах бу Феодосия Васильевна илии баттааһыннаах почетнай грамотатын Ил Түмэнтэн туттардаан буолуохтун. Общественная палата диэн баар, республика общественной палатата, ол аата общественнай трибунабыт буоллаҕа дии. Онуоха мин чилиэммин онно кыракый. Ааха. Онно онно биһиги председательбит Николай Дмитриевич Бугаев эйигин лично билэр эбит. Ити мин эйиэхэ эппитим. Маннык киһилээхпит диэн кэпсээбиппэр дьэ мин сылдьыбытын билэбин диир. Уонна эн бу оҕолорго кэнэҕэс ыччакка биһиэхэ барыбытыгар тарҕатар ити бу Анатолий Титовичтиин устар туохтаргыт, материалларгыт архивнай материал буолан сотору музей материала буолар тустаах Тойтахха бу аҕабын даҕаны кытта ютубу ютубка киирдибит эрэ көрөбүт боотулууларбытын онно билэйэн устууларгыт наһаа үчүгэй онон эн бэйэҥ дьоҥҥор-сэргэҕэр үрдээх улахан кылааты киллэрэ сылдьар киһигин уонна бу общественнай хамсааһын, общественнай деятель быһыытынан үрдүктүк бу республикаҥ эмиэ сыаналыырын бэлиэтин бочуотунай грамотаны туттарар. Олоҥхоһутун кэллэ. Олоҥхоһут буоларын быһыытынан бу биһиэхэ ассоциация олоҥхо да диэн баар, театр олоҥхо да диэн баар. Ол хотунуттан дьэ бу олоҥхо тыйаатырын тойон түмэлэ түһүмэлэ диэн баар. Олоҥхо бу наһаа үчүгэй суруктаах ана эҕэрдэ сурук ыыттылар. Саҕылла сандаарбыт сайдам сайаҕас сарыалынан ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Айыыһыт аҕаскыт аныгыскытын даҕаны амарах хараҕынан анаардын, арчылаан айхаллаатын. Иэйэхсит эдьиийгит инникитин даҕаны истиҥ иэйиитин иилэстин, эйгэлэһэ эҕэрдэлээтин. Өрүүтүн үүттээх өттүктээх, аһаҕас сарыннаах, саха сайдама буолан саргылана сандаан, алгыс баһа сыаланнын, туску! диэн. туох республика аха вот уоннаттан республикабыт ити махтала сүгүрүйүүтэ ытыктабылын бэлиэтэ буолар. Аны биһиги баччаһыын аҕа таххыбычча бэйэбит бэлэхпитин боотулуулар бэлэхпитин эмиэ туттаран кэбиһэбит. Дьэрэ, итиннэ биһиги Баһылай Лукуска туохтаатыбыт бачча кэлбиккинэн сибээстээн көмүс суругунан суруллубут туох бэлэхтиибит. Сербиз чэй иһэргэ Любовь Федоровналыын оҕолорбун кытта утары көрсөн Элбэх оҕону иитэн-үөрэтэн таһаарбыт киһибитигэр махталбытын тиэрдэҕин. Уонна манна аатыҥ ыйбар тоһурулла сылдьар. Дьоннук күннүк бэлэх буолар. Астар! Баччалаах дьону үүрэн көтөн сылайса көрдөһөн. Мен үөрэн турабын. Тоҕо дириим? Дьон Васильевна эмиэ түбүккүн. Көр, этэҥҥэ түһэн биэрбэккэ курдук хата наһаа ханна да һыппаабакка лично көрөн олордоҕуна тем более бар дьонум бары кэлэн бу туох баар бириэмэлэрин харыстаабакка кэлэн олороннор бу эрэнэ кэлэн кэлбиттэрин мин түһэн биэрбэккэ түмүктээн эрэбин диэн. Олоппос тиийбэт этэн ол Өссө олоппос тиийбэтэ. 37 уурбуту. Онтун боллоҕуна тиийбэтэ. Биэс олоппос буолла. Инньэ аныскыга театр сыаныттан хананабыт Онон Григорьевна биһикки көрүстүбүт алла. Ханна булсаа боллу, ханна боллу боллу. Булсаа боллу, ханна боллу. Көрүстүбүт да. Онда да екі улахан мақтал. Баһылай Хэттис кылааска үөрэнэригэр дьоллоох түүҥҥү Дьокуускай диэн ырыатын ырыатына ырыатыгар уоттаах түүҥҥү Дьокуускай Дьокуускай куорат иһинэн тахсар киин куорат диэн хаһыат баар. Ол хаһыакка мин корреспондеммын. Ол хаһыакка ыалдьыт быһыытынан Баһылай Лупус тахсыбыта. Дьэ, икки балаһаннан. Онно туох баар кини бу айар үлэтэ барыта хабыллан туран, олонно киирбит ыстатыйаны бу кинигэҕэ баарын мин эһиги ортоҕутугар туттарарбын көҥүллээн, бу мин бэйэм айар үлэбэр анаан таһаарбыт кинигэм буолар. Манна 98 ыстатыйа, документальнай киинэлэри, ону таһынан айар үлэбинэн үлэлээбит үлэлэрим мунньуллубут кинигэтин, кинигэтигэр Лукус тахсыбыт ыстатыйаҥ 297 страницаҕа баар. Дьэ, тураммыт биһиги билигин балаана свободный микрофон. Пааска диэн Мин Пааска бастакы айар киэһэтигэр хороҕой дьон турардаахпын. Онно улахан кулуупка эмиэ бэйэтэ балтараа чаастаах кэнсиэрт биэрэн турар. Ырыаларын, ырыаларын, айыыларын, айымньыларын. Онтон олоҥхону аны Үөһээ Бүлүүгэ бу национальный Үөһээ Бүлүүтээҕи библиотека иһинэн наһаа үчүгэй проект баар, кэрэ кэпсэтиилэр диэн. Ол онно эмиэ дьон көрсүһэн турар, олоҥхону истэн турабыт. Онон бу олоҥхону бүгүн быйыл билигин иккис истээһиним буолла. Онон кинигэтин эйим баар, барааҕабыт. Онон били бэйэтэ бу киинэ олоҥхо туох буоллаай, маннык ааҕыы традиционный ааҕыы буоллаай. Ону кэлэн иһиттин диэн мин онно тиийдьэ кэлэн иккиэн истэ сылдьабын. Онон тunu байбытым бу бүгүҥҥү дьоро киһитинэн ититик истиҥник эҕэрдэлээн туран. Биһиги оттон бу манна эдьиийдэрбин кытары бу убайым, хаҥаҕым, хаҥастарым бааллар. Олун онтон хос эбэм буолла димиэнэ. Ылдьаана сыдьааннара диэбит ту. Нина, мин эбэм Нина. Ырыалаах Ылдьаана. Ырыалаах Ылдьаана. Олоҥхо хардыылаах Ылдьаана дииллэр. Ылдьаана оттон оҕолорун аатыттан Куоппар хоноһуйуттан ытын буоллаадьа билиннэрдэххэ уонна мин эбэм Нина бу паапам бииргэ төрөөбүттэрин аатыттан бэйэбит кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Үөрэбин, барыгытыгар үчүгэйи баҕаран тураммын, Баһылай Лукичка биһиги аатыттан Бокко Мэхээлэ кыргыттарын аатыттан махтал суруйбутун биэрэбит. Эйиэхэ буоллаҕына бары үчүгэйи, өссө даҕаны айар дьоҕурун хайда турдун, өрүү маннык биһигини кытта көрсүһэн, дьоҥҥун-сэргэҕин маннык мунньаҥҥын түмэҥҥин үөрдэ-көтүтэ сырыт. Дьэ махтал. Мен онна эгини мен ырбыппын үрдээх куттанар этим. Киһи дьон кэлии хоратты. Ону наһаа хайдары убастан Ота пока үлэлии сылдьаммыт хин успейтан кэлдим, ырыаҕын иһиттим, Бу банда үспүт биһиги. Төрт сылга барбоспутум гивдер би класска би парталам бүтэрбит. Балайытта. Потом аны бу би класс үөһэ алын нөҥү би көлүнэ боотулуу Петровскладдааҕы үлэстэм элбэхтэр. Онон тыба биһиги темулаттахпыт өссө темнанан Васяны оҕо дааттан тыба билэн бииргэ алтыһан биир парталан Регона үрдээн мөҕүллэн иҥин оскуоланы бүтэрбиттээхпит. Ону талааны дьонтон киһи айылҕа чахчы киһи айы биэрбэт. Онон бу баһылык Лукус улуу куһубиика дьоммут киһи просто өҕөр уонна махтайар курдук кини талаанын элбэх өрүтүттэн киһи үрдээн туохтуур астынар уонна туохтубут долгуйбут диэххэ. Армияҕа оскуолаҕа армияҕа барбыта армияҕа дьонтон биһи кини армияттан дьэ сурук ыыта хаачыска ыыта хайыы гин онтон кэлин биһи үөхэ үкэнтэн истибитим бордо кэлин мантан кини буолан уже ботул олохсуйан онно ботултугунна харыс сахал быйбакка үүтүн онно олохсуйан уларан оҕо бүтэн онно үлэлээн олорор ону хорох манна хана киһи бу киһи арыйтаҕына суохха үөртэммитэ буолла туохха баппаат киһи буолла диэн. Ону бэйэтэ бу чисто музыкальный үөрэх буох бэйэтэ. Художественный үөрэх буох. Ол айылҕа биэрбитинэн аҥардас бу бэйэтин талаанын туох баар үн курдук элбэх талаанын көрдөртүү сылдьара үрдээх үчүгэй онно бу бүгүн ти аахпыт айымньытын бу Антонина Федоровна ватсапка аҕай монтаата дьон сэргэ тугар таһаарбыт статьятыгар онно курдук боотулуу олоҥхоһуттара эмиэ оһуохайдыттара олоҥхоһуттара талааннаах дьонон үрдээх элбэхтэр наһаа үчүгэй киһи биир күнүттэ көлүнэ кэпсиир дьоннор тунан наһаа үрдээх истиҥ баҕайытык уонна научнай өттүттэн ырытан суруйбута үрдээх астык үчүгэй айымньыны суруйбут Антонина Федоровна. Онон ити онно бу баһылык эмиэ киллэрбит аҕаһастаах олоҥхоһуттар убайдыттар кытта бииргэ. Онтон бүгүҥҥү олоҥхотун олоҥхо диэххэ ити кэппиттэрин курдук атын оскуолалар поэма диэххэ сөп курдук хайда акылы поэма диэххэ эмиэ курдук сөп түбэһэр курдук биһан аабытыгар уонна то ис хоһооно самое главное билигин ти буола турар событиеларга хайда мин сыһыаннаах курдук бастакы чаһанаахтахха ити охсуулар бүтүннэ эйэлэ олоххо туһунан эппитин ити олоҥхо тылын эппит актуальна баар билигин Ону батта. Онтон ити тустуутун кэнэ бу хака көрөн онтоххо хапсаҕайы ыһыах кэбин киһи олох көстө билэр. Уонна да Туймаадаҕа боотулар манна олорбута чуоккай. Ол бу силэр хатас сирэ ити табаҕа билиҥи итинэн боотулар олорбута бастакы боотулар хомоҕой. Хаҕанаачыны кэлэннэр олохсуйаннар ити хатас анна улуу регион олорбуттар диэн очтоҕо историктар уон ахсыс үйэ кэлэһитит манна Лединава диэн Камчатскай экспедиция кыттыылааҕа историк ол нууччаҕа билиҥҥэттэн сүүсэ буоламма. Ол кэннэ кэлбит дьыала тэбиһэй туох үһүйэннэр хаҕана кэпсээннэр тыыннаан тахсарынан 100 сыл диэн аат тэһиэ буолла. Онно атынан били кэпсээбитин кумаҕа тиһэн хаалабытаҕар улахан омук учуонай киһи. Онон туймадаҕа манна ровно хаар көстө көрдө. Руһалаттан бөҕө тахатырар дьон бөҕөтө манна аймалаһа дьа сылгы сүүһү уонна бу туймаада хочотун устун хаамса дьа тустууктар ити устаннар аҕа киирсэллэрин бүтүүтэ наһаа үчүгэйдик ойуулаан ол көстөр тыыннаах көстөр кэлэр. Киһи хараҕар көстөр курдугуна. Онон талаан диэн итинник киһи суохтааны диэн итини эбэни тарпыах ол гынан бу Уонна ити барыта олоҥхо тылынан бэриллэр. Уус уус тылынан манна хомойуох иһин бу олорочторго биһиги үксүбүт даҕаны холобур төрөөбүт тылбытын хомойуох иһин үксэ умнуллан тахсыбыта. Ийэ тылы умнаммыт биһиги тылбыт билигин барыта төлөпүөн уонна WhatsApp тылынан хараҕын ыччаттарбыт эмиэ хомойуох иһин тэйдэр иһэллэр онон били эппиккэ дылы Хас киһи үйэтинэн үйэтигэр тиийэр буола тылбыт диэн өскөтүн маннык кыһаллыбатахпытына, бу маннык холобур бу ийэ тыл баһылык дьоннор айымньыларын үөрэтин үөрэ туппатахпытына тылбыт конечно аҕыйах киһи үйэтинэн бука үтүө диэн куттал баар. Үөрэхтээхтэр этэллэр онно. Ону өйдүөххэ наада. Бу исиэйтэххэ хара тыла хайдах баай Аҥардас дьүһүнү ойуулааһын киэнэ, саха тылын киэнэ дьон киһи хайдах хааман иһэрин эптэ. Дьүһүнүн, бодотун ойуулааһыҥҥа хаамай, хаамай туох саха аан дойду тылларыттан баайдара саха тыла диэн этэллэр ити филологтар тыллардаахтар. Хоһуйуута баар. Хоһуйуута гин. Онон буоллаҕына баһылайы итинэн үрдээн киһи гыналыт итэ. Хаамай наадалаах дьонун дьарыктаайда. Бу тугун этиэхэ наада. Ити кэлин бу ити общественник быһыытынан диэн тэттилэр. Общественник быһыытынан Боотулуу нэһилиэгин историятын халгыы маннык ити билигин хаҥа форматынан электронный форматка көһөрөн видео устан ютубка таһааран ити үйэтитии туох диэн ньыманнан дьарыктаммыта ким балайда буолла. Мин то итини этэр правтаахпын, потому что Боотулуу туһунан иһин үлэлии сатаатым. Биэс кинигэ таһаардыбыт, ол кинигэни билигин ыччат аахпат буолла. Онон билигин табата электроника көһүү буолбут иһирэстэн ордук итинник туохха ютубка дьону устан хаалларыы үйэтитии диэн хаамайда дьоһуннаах эпикелы буолла. Онно эпикелы биир кэпиэкитэ суох, ол туох да өттүнэн толкуйдабакка именно ис сүрэҕиттэн чиэһинэйдик бэйэтин ис баҕатынан итигди дьону үйэтитэ хайҕаллаах дьыала. Таһыгын үйэхэй. Туох бу балыыһа көрдүнэ сылдьар. Ол быыһыгар булааны билигин тибээтин ол ис сүрэҕэ баар бу Анатолий Петрович иккиэн үлэлиир туохтарын ааспыкка биһиги биһигини кэпсэппит тема. Боотулуу дьонун нэһилиэк иһинээҕи дьону устан онтон ыытын кэҥэтэҥҥин билигин үһэ бүлүүгэ таххан онтон бу Дьокуускайга баар дьоннорбутун хаастаах өттүттэн хаҕалаан маны устан үйэтитэн халлардаххына хаамай наадалаах дьыала буолуо диэн видеотекаҕа кэҥэтэн истиэн үһүлэһии буолбут онтон ити саас тем буолта хаас суол турдаҕына индия кэлиитин онон кэлэн тугу билин үлэтин манна халгаа халгаа уже бу биир героиня болор бэһэ болуут Өлөөнө Хеменевне вот онон хиргирдик устан дьоннор биир-биир устан үйэттитэн истэҕин кэстэ биир киһи гыа биллэр буолла онно кини өйөөн биэрэххэ наада бу биһиги манна дьылатыгар манна булана биир момент холобур Кэлэр барар маннык проездтан, куорат иһэ сылдьыы, барыта, барыта транспорт. Били төрдүн уһун ыйбыттара атын халыйаан. Бу кэпсээнэ киирдээн халыйаан. Кырдьык отом додум эппиттэрэ, алтыларын тураны эппиттэрэ. Кырдьык кини төрдө оноҕоччут аҕатын өттүн кэннэ. Оноҕоччут нэһилиэгэ. Ити Дьаархан аҕат ууһа диэн түүкээн устун олорбут сүрдэ улахан Ити аймахтар Захаровтар, Хаббоевтар, манна Хаббоевтар бааллар, ити олороллор, Дьүлээхтэр кэлэн Ити Хакап Истепеллээх, Баһылайыптар, Прокопьев Юрала, ити тустуу уолаттар бааллар. Ити бары кини аймахтар буолла. Онтон көллөлөр. Онтон бу этилэр диэбэтэ Ыдьаана күлэт биэрэ күлэ. Вот онон үрдэх киэн маннык аймах буолла кинилэр. Онон дьиҥнээх дьиҥ чахчы олохтоох боотур киһитэ, ол иһин били тыына, дууһата бүтүннүүтэ эмиэ дойдутун киэнэ михиниэн иҥээтэ. Боотур үрдээх диэн буолла. Хас даҕаны нэһилиэктэр аҕыс холбоһон туохтаахтар. Онон ити кэпсиир кэпсээнэ ити оһуохайа олоҥхото бүтүүтэ именно киһи олох маннык истэн олордоҕуна туох баар буолбут история кэпсиир. Онон өссө төгүл махтал Васяҕа, Баһылай Улукуска уонна Бүөтүҕэ атын ыйдьыбатын хайдыга бүтэ үчүгэй буоллун уонна элбэхтик манна айдын туттун, айар үлэтэ өссө улаатан күүһэ истин уонна биһи онно көмө буолуоххайын бара. Махтанабын бу биһигини мунньан дойдум дьонун көрүһүннэрдэ. Мин онно манна мээнэ сылдьыбаппын инньэ гынаммын сорохтору көрбөтөҕүм уонча хонук буолла быһыылаах. Онон көрөммүн наһаа үөрдүм. Уонна бу Баһылай талааныгар сүгүрүйэбин. Кини Уруккаттан да билэбин Боотулуга эҥин олох тиийдин ааны хартыыналарын ыйын көрөммүн наһаа олох соһуйабын. Хайдах туох да биир да үөрэҕэ олох холобур уруйга үөрэммэтэх киһитин үчүгэйдик уруйдук. Онон кини самородок норуот талаана, онно мен сүгүрүйэбин. Уонна биһиги хаһан эрэ 2005 сыллаахха дуу бу балтыбынаан Араайалыын Уонна Сөпүй балтыбынаан ийэбит ийэҕэ махтал диэн концерт оҥорбуппут Боотулга бараммыт. Дьоммутугар, эргэбитигэр, ийэбитигэр махтанан, ийэбит 75 сааһыттан онно. Онон Баһылай дьэ биһиэхэ тахсан махтанан, онно биһиги концерт кэнниттэн эмиэ бэйэтэ онно хас көрөн ыллаабыта. Онон билигин бу кини бүгүн концертын кэнниттэн мин киниэхэ махтанаммын биир ырыаны бэлэхтиэм. Оннуттан бары даҕаны бу бүгүн дойдубутун санаан, алаастарбытын санаан кэллибит быһыылаах. Онон алааһым Аралы кустуга диэн Виталий Алаһым салгына аралы кустуга дьэдьэнин амтана дьэргэр ыллыга олус да күндүгүн эн миэхэ бу бүгүн Алаһым аралы кустуга Наһаа үрдүк тылан бистим. Алаһым тулата айгыр күөх барыта Сибэкки сипсиэрэ, сөрүн тыл сиккиэрэ, үчүгэй да эбит, төрөбүт эйгэбит, айгыр күөх симэхтээх алааһым. Аласпар кус үөрэ, аймалҕан түһэрэр, кырдалга күөрэгэй, ырыата дэлэгэй, кэрэ да эбиккин, эн миэхэ бу бүгүн Күөрэгэй ырыалаах алааһым. Ол күөлгэ долгуннар оһуохай тэбэллэр, кырылыы усталлар, кытылыга сүтэллэр, арылхай Чаҕылхай алааһым барахсан, арылхай алааһым барахсан. Эмиэ махтанан ыллаатын. Барыгытыгар махтал, Баһылай Лукуска улахан махтал. Уонна оттон бары доруобай буолуоххайыҥ, ыалдьымыаххайыҥ. Самое главное это доруобуйа буоллаҕа дии. Дьэ уонна коронный ырыабын ыллыыр буоллаҕа. Ким этэй? Сып-сылаас күөх халлаан ып-ыраас, үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм саас күн. саас саас курдук тулам чор чор ырыа үчүгэй үчүгэй барыта үчүгэй Мин бэйэм сааскыбын, мин бэйэм ырыабын, үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Доҕоруом мичээрдиир, дьолум баргын диир, үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм сааскыбын, мин бэйэм ырабын, үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй, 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 барыта үчүгэй. Барыта үчүгэй. Ботолулар барахсан Орухан кэлэн эти мустаммыт Үтүө дьоннор мустаммыт Үтүө мааны туһугар Үтүө мааны туһугар Оһуокайдаан эргийэн Оһуокайдаан эргийэн Бары бииргэ түмсэммит Бары бииргэ түмсэммит Кэрэхсээн сэргээн Кэрэхсээн.